Aijja añára sáins adde histri tuli sailé bout dhoóñr dhoóñr musolman sáinsdan ókkolor nam dehá zaibou, ze tarár ilémor serak loi aijja yó fura duniyar maincé faida hásil gorér. Bu Ali Sina yó inor bútottún uggúa sáinsdan accíl. Bu Ali Sinar fura nam Ali Al Husein bin Abdullah bin Al Husein Ali Sina accíl. Íbar zomana 980 Iswi lóti 1037 Iswi fán accíl. Zibá niki duniya Islamor bicí dhoóñr ar mochúr dhoktor ar folsofi accíl. Íbaré Yuropor mazé Evisennar name sina za, ar íbaré Cékhur Raisó hoó za. Bu Ali Sinar foidaic 980 mazé Iranor ekkán fara Aksam mazé óiye. Íbar maa yó e farar accíl. Onor walid sáb Afganistanottún Iran gilgói. Cóñço táite onor mabaf Uzbekistan gilgói, zeçé Bu Ali Sinar walid sábore badcá Nuh bin Mansur As-Samilir fucákorir ciyarmen banaiyé. Bu Ali Sinaye Bukharar mazé 10 bosóijja táite Kuran Mojid hótom goijjé. Yá baade adob, folsofa ar dhoktori fonná tuwa cúru goijjé. Ek motto Bukharar badcá Nuh bin Mansur bicí biyaram foijjé. Honó dhoktoror dabai ham nógoré. 18 bosóijja táite Bu Ali Sinaye badcá Nuh bin Mansuror biyaramor dabai goijjíl, ze biyaramottún beggún dhoktor ókkole mana gorí di félail. Bu Ali Sina zendilla hom boc wala ar honikka nozane de endilla dhoktoror dabai loi badcá gom ói gilgói. Yíanolla buli badcá Nuh bin Mansure bicí kúci óiyere inamor mazé ekkán kitab gór kúli dil. 20 bosór fuán Bu Ali Sina Bukharat accíl. Yá baade íntun Khwarzom gilgói, zeçé íba 10 bosór fuán accíl. Yar baade Khwarzomottún Jarjan, baade íntun Hamdan gilgói, zeçé 9 bosór fuán tái baade Isfahanor mazé Alauddaular darbaror loi lagi táikke. Endilla íbaye nizor fura boc soforor mazé guzari félaiye. Bu Ali Sinar zehen bicí bála accíl. Tók gorí badcá Nuh bin Mansuror kitab gór fura fori félaiye. Ar íntun bicí fonná ókkol hásil goijjé. 21 bosór bocor mazé foóila kitab leikké. Hoó za de ki Bu Ali Sinaye 21 dhoóñr ar 24 cóñço kitab leikké. Baáz maincé 99 kitab leikké buli yó hoiyé. Hoó za de ki íbar ahéri bocor mazé Bu Ali Sinattún kolonjor biyaram ói gilgói. Yar baade zeéñtte íbar moot hañsé aiccé, íbaye gusól gorí, touba goijjé, nizor malgín sódka gorí diyé ar nizor gulamgín azad gorí di félaiyé. Bu Ali Sina Caban 1037 or mazé Hamdanor mazé moijjé.